Oke, selamat pagi murid-murid. Jadi hari ini kita sambung lagi PDPR kita ya. PDPR kita. Next week mau masuk sekolah sudah kamu kan? Jadi hari ini kita sambung lagi PDPR kita mengenai 6.4 yaitu sudut dan tangent bagi bulatan. Oke, tapi sebelum itu kita pergi muka surat. Di buku kuning kamu tuh muka surat 86, kita belajar dulu mengenai tangent sepunya. Oke? Kita belajar mengenai tangent sepunya. Ini ada di muka surat 86 ya. Muka surat 86 di buku kuning kamu yang bagian B tuh. Oke? Oke, apa tuh tangent sepunya? Nih, tangent sepunya tuh ialah tangent sepunya kepada dua bulatan ialah satu garis lurus yang merupakan tangent kepada kedua-dua bulatan tersebut. Maksudnya apa? Maksudnya kalau ada dua bulatan kan, dia kena mempunyai satu garis tangent sahaja. Maksudnya dorang share. Oke, contoh yang nombor 1 nih, garis tangentnya adalah yang di sini. Ingat masih kalau garis tangent dia kena menyentuh satu poin saja kan? Dia kena menyentuh satu titik pada lilitan bulatan tuh. Oke, tengok ini bulatan pertama kan? Jadi garis tangentnya di sini. Ini bulatan kedua, garis tangentnya di sini. Oke, itu maksudnya tangent sepunya. Dia ada dua bulatan, tapi dia ada satu garis tangent. Dorang share, oke? Oke, yang untuk nomor 2 nih, tengok dia ada dua bulatan. Jadi garis tangentnya adalah di sini. Sebab untuk bulatan yang kecil ini, dia kena titik di sini. Untuk bulatan yang kedua besar nih, dia kena titiknya adalah di sini. Oke? Jadi, ada lagi garis tangentnya di bawah. Boleh lagi di bawah. Oke? Di bawah. Jadi, ini ada satu garis tangent. Kalau bentuk bulatannya begini, ada satu garis tangent saja. Tapi kalau bentuk bulatannya begini, bulatan kecil, bulatan besar nih begini, dia ada dua garis tangent boleh dilukis. Oke? Oke, yang ketiga, tengok. Yang ketiga bentuknya begini. Bulatan kecil, dia melekat dengan bulatan besar. Jadi ada dua bulatan lah. Oke, jadi garis tangentnya adalah satu boleh jadi begini. Lepas itu di bawah pun boleh jadi begini. Lepas itu macam mana lagi? Begini bolehkah? Begini bolehkah? Tak boleh, ini bukan tangent sepunya. Ini garis tangent untuk bulatan ini saja. Tapi bulatan ini tak kena. Kalau tangent sepunya, dua-dua lilitan bulatan tu mesti kena. Ya, dua-dua lilitan bulatan tu mesti kena. Untuk tangent sepunya. Jadi tak bolehlah lukis di sini. Sebab circle ini je kena. Circle ini tidak kena. Begitu. Tengok, kalau kita lukis di atas ni, dua-dua circle kena. Lukis di bawah, dua-dua circle kena. Lepas tu ada lagi satu, kita boleh lukis di tengah-tengah. Dua-dua circle kena. Jadi kalau bentuknya begini, kita boleh lukis tiga garisan tangent sepunya. Oke. Untuk yang keempat ni, tengok bentuknya begini. Kita boleh buat begini. 1, 2, 3, 4. Kalau bentuk begini ada 4 garis tangent sepunya, kita boleh lukis. Oke? Itu yang dimaksudkan dengan tangent sepunya. Dia kena dua-dua circle tu untuk satu garisan. Oke? Tak boleh satu saja. Macam kalau kita lukis di sini kan. Ini bukan tangent sepunya. Sebab dia kena satu circle je. Oke? Begitu. Dia kena juga dua-dua circle kawannya tu. Oke?
Oke, itu untuk tangent sepunya. Oke, kemudian kita jawab nih question. Jawab nih question. Question ni ada di buku kamu. Di buku kamu di muka surat yang ke 88 ya, 88. MS 88. Ya. Di buku kuning kamu. Oke, mari kita baca. Ini penyelesaian masalah lah. Macam sebelum ni kita sudah belajarkan ciri-ciri sudut dalam bulatan, ciri-ciri kita belajar pasal sisi 4 kitaran, kita belajar pasal 3 ciri sudut dan tangent bagi bulatan. Kita sudah belajarkan, jadi kita apply untuk menjawab soalan ini. Oke, jadi mari kita baca dulu ya. Oke, raja di sebelah, raja di bawah menunjukkan dua bulatan berpusat A dan B yang masing-masing mempunyai jari 20 cm dan 10 cm. Oke, nih. PQRS adalah tangent sepunya bagi dua bulatan itu. Diberi CD adalah sama dengan DB. CD sama dengan DB. Hitung panjang dalam cm betul kepada dua tempat perpuluhan bagi AB. Oke. Oke, mari kita kira dulu untuk soalan E ya. Kita kira dulu untuk soalan E. Dia mau ini ya, dia mau yang ini. Dia mau pikir B. Berapa panjangnya dalam cm? Berapa panjangnya? Oke. Oke, jadi seperti yang kita tahu, E ke D ini adalah jejari kan? Jejari untuk yang ini kan? Tengok. Ini kan AP ini kan jejari 20 cm. E ke D ini pun mestilah 20 cm sebab dia jejari untuk yang circle ini. Kan kalau jejari dia sama saja. Jadi E ke D ini adalah 20 cm. Tapi D ke B ini berapa? Sebab soalan tu mau minta E ke B. Kita baru ada E ke D. E ke D kita adalah 20 cm. D ke B kita berapa? Oke, D ke B kita adalah 5 cm. D ke C adalah 5 cm. Sebab dia kata tengok ni, C dan CD adalah sama dengan DB kan? CD adalah sama dengan DB. Kalau kamu tengok betul-betul, B ke C ni adalah jejari bagi bulatan ini. Jejari bagi bulatan ini adalah 10. Jadi kalau sama mestilah dia sama kan nilainya. 5 cm, 5 cm. Jadi kalau ditambah, dapatlah 10 cm. Adalah nilai jejarinya. Oke. Jadi, C ke D adalah 5 cm. D ke B adalah 5 cm. Jadi E ke C berapa? E ke C berapa? E ke C berapa cm? 20 tolak 5 sama dengan 15. Sama dengan 15. Jadi E ke sini adalah 15. Oke, soalan tu minta E ke B. E ke B. Jadi kita tambah sahaja. E ke B 15 tambah 5 tambah 5. Tekan kalkulator dapatlah 25 cm. Oke. Itu untuk soalan Oke, untuk soalan Oke, sekarang soalan B. Oke, soalan B. Oke soalan B ya. Tengok, oke. Cikgu padam dulu lah ni. Oke, cikgu padam dulu ni. Oke, sekarang kita tengok soalan B ya. Soalan B, dia mau panjang RS. Panjang RS nih. Ini mau panjang RS. Panjang RS tuh yang di bawah nih kan? Yang di bawah nih. Nih, yang di bawah nih. Dia mau panjang RS nih berapa? Oke, jadi kalau kamu dapat soalan begini, kita mesti bentukkan dulu segitiga. Macam mana kita mau jumpa segitiga tuh? Di sini. Tanpa garisan. Di sini. Oke, di sini. Oke, jadi B ke S ni adalah 10 cm. Macam mana 10 cm? Sebab dia jejari. Sama dengan BQ. BQ kan 10 cm. Jejari. Dia putar. Sama. Jadi B ke S tu jejari adalah 10 cm.
Jadi E ke R ni adalah 20 cm. Macam mana kita tahu dia 20 cm? Sebab dia jejari untuk yang ini. Kan kalau jejari dia sama semua untuk satu bulatan tu. Jadi kalau E ke P 20 cm iaitu jejari untuk ini. E ke R pun jejari untuk ini, maka dia pun 20 cm. 20 cm. Tapi kita sudah buat garisan di sini kan? Oke, kalau kita sudah buat garisan di sini, maksudnya ini ketinggian yang ini sama dengan ketinggian inilah kan? Jadi di sini dia jadi 10 cm. Oke, dia jadi 10 cm. Oke, dia jadi 10 cm bagian situ. Jadi di atas ni adalah baki daripada 20 cm. Total ni kan 20 cm. Total ekar adalah 20 cm. Kita sudah tahu di sini 10 cm. Jadi tinggal 10 cm lagi di sini. Oke. Jadi ini ke sini 10 cm. Dari sini ke sini 10 cm. Total 20 cm. Samalah. E ke R patutnya adalah bila ditambah dia akan jadi 20 cm. Oke? Oke. Jadi kita sudah bentuk segi 3 kan? Kemudian di sini lagi. Di sini lagi. Oke, di sini. E ke B kita sudah dapatkan yang tadi. E ke B kita berapa? 25 kan? Jadi letak sini 25 cm. Oke, jadi susah kan begitu. Kita lukis, kasih keluar dia. Kasih keluar dia begini. Kasih keluar dia. Oke, kita kasih keluar, lukis betul-betul. Alah. Nggak anuan, nggak lurus. Ini kan. Oke. Dia bengkok sedikit lah. Patutnya dia lurus ya. Tapi dia bengkok sedikit. Oke. Jadi kita kasih keluar balik. E R B S. Kita mau cari di sini kan. Di sini sudah kita dapat 10 cm. Di sini pun 10 cm. Di sini pun 10. Di sini 25 cm. Jadi kita mau RS. Oke? Kita mau RS. Tapi coba kamu tengok balik betul-betul. Dia mau RS kan? Oke, coba tengok. Mestilah panjang yang ini nih. Oke, kita letaklah di sini N-nya. N. Mestilah panjang NB nih sama dengan panjang RS. Sebab dia segi. Sebab dia rectangle. Oke, sebab dia rectangle. Oke, kalau rectangle, di sini dorang sama. Di atas dorang, di sini sama. Jadi kalau kita sudah dapat sisi di sini, kita pun sudah dapat sisi di sini. Oke? Jadi, untuk langkah seterusnya adalah kita cari sisi di sini menggunakan rectangle ANB ini. Oke, macam mana kita mau cari sisi itu adalah begini, guna formula yang pernah kamu belajar. Ini kamu sudah pernah belajar nih formula. NB sama dengan AB kuasa 2 tolak EN kuasa 2. Oke? Jadi NB yang kita mau cari kan? NB kita mau cari. Oke, letaklah. AB kita apa? 25. 25 kuasa 2 tolak EN kita 10. 10 kuasa 2. Jadi sama dengan 25 kuasa 2 tolak 10 kuasa 2, 525. 525. Oke. Jadi kamu tekan kalkulator saja. Tekan kalkulator dapatlah 22.91. Ambil 2 decimal point. Sebab dalam soalan dia minta 2 decimal point. Jadi NB ni, NB yang kita dapat ni
adalah 22.91. Oke. Kita sudah dapat NB itu adalah 22.91. Jadi kalau kita sudah dapat NB, kita pun dapat sudah RS. Sebab macam yang cikgu bilang, ini adalah rectangle. Kalau rectangle, di sini dengan di sini sama. Panjang di atasnya pula adalah sama. Oke. Jadi, NB sama dengan RS. Jadi dalam soalan tuh dia mau adalah RS. Maka RS adalah 22.91 cm. Inilah jawabannya untuk yang B itu. Oke? B. Oke, jadi soalan seterusnya lagi, soalan 2. Soalan 2 ni pun sama juga. Soalan 2 ni dia cakap dalam raja di sebelah, di bawah, A dan B ada dua sekelah, ialah pusat dua bulatan yang masing-masing mempunyai jejari 12 cm dan 6 cm. Ni, kalau untuk ini 12 cm, untuk ini jejarinya 6 cm. PQ dan RS ialah tangen sepunya. PQ, RS ialah tangen sepunya bagi dua bulatan itu. Hitung sudut SBQ. Dan juga B ni dia mau panjang dalam cm betul kepada 4 angka berarti for significant figure bagi PT. Bagi PT. Oke, jadi mari kita cari SBQ dulu. Kita cari dulu yang A. Kita cari dulu SBQ. Cari SBQ ni lah. Cikgu kasih warna oranye lah. Dia mau yang di sini. Kita tambah garisan ya. Kita tambah garisan. Dia mau yang di sini. Apa sudutnya? Apa sudutnya? Dia mau yang di situ. Yang ini nih untuk perhatian kamu, garis di sini dengan garis di sini adalah selari ya, adalah selari. Adalah selari. Ada kan dulu pernah cikgu kata kalau garis ini selari, dia macam bentuk zigzag. Kalau garis di sini dengan garis di sini selari, dia macam bentuk zigzag, which mean sudut di sini sama dengan sudut yang di atas nih. Dia macam bentuk zigzag begini. Sudutnya begini kan? Sudut yang di sini sama dengan yang di sini. Kecil pula kan? Dia begini kan? Sudut ini garisnya adalah selari. Sudut yang di sini adalah sama dengan sudut yang di sini. Begitu. Sama juga begini. Ini dia Z terbalik nih. Dia Z terbalik nih. Dan ini adalah garisan selari. Jadi kalau garisan selari dia boleh buat bentuk zigzag. Which mean sudut yang di sini sama dengan sudut yang di sini. Jadi kalau di sini 50, di sini pun yang di atas ini adalah 50 darjah. 50 darjah. Itu sudah settle satu. Tapi soalan tu minta SBQ. Tapi kita ada di atas saja. Macam mana kita mau cari di bawah? Ingat balik ciri yang kita belajar sebelum ni. Kita belajar dalam ciri yang di muka surat. Muka surat 85 tu. Di muka surat 85. Tengok di muka surat 85 yang Y tu. Yang Y. Y atas dan Y bawah yang di sudut tu. Ya. Maksudnya kalau di sininya 50, di bawah pun 50. Sama sudutnya. Sama. Sama. Kalau di atas di sini 40, di bawah pun 40.
Oke, tengok balik yang di muka surat 85 tuh. Oke, 85. Yang bahagian nota tuh. Ada huruf Y di center kan? Tengok, Y atas. Kalau di atasnya Y, di bawah pun Y. Maksudnya benda tuh sama, sudut tuh sama. Kalau di atas sudutnya 60 derajat, di bawah pun sudutnya 60 derajat. Sama juga macam begini. Oke, kalau di sini 50 derajat, di bawah pun 50 derajat. Oke. Jadi kita boleh tulislah di sini. Kita boleh tulis di sini. B, Q adalah sama dengan sudut B, B. Yaitu 50 derajat. 50 derajat. Jadi, bila di sini 50 derajat, di bawah pun 50 derajat. SBT pun adalah 50 derajat. Sudut SBT adalah 50 derajat. Jadi, dapat sudah sudut SBK, kita cuma tambah atas tambah bawah. SBQ sama dengan 50 derajat tambah 50 derajat sama dengan 100 derajat. Oke. Itu untuk Oke, jadi cikgu harap kamu paham. Ini kan kombinasi yang ciri-ciri sebelumnya. Jadi kamu mesti tahulah, mesti master tuh basic ciri-ciri baru boleh jawab nih soalnya. Oke? Oke, jadi cikgu harap kamu paham ya, part ini. Oke, sekarang B lagi B. Kita jawab yang soalan B. Soalan B itu dia mau panjang PT ya. Dia mau panjang PT. Mana PT? Dia mau panjang yang ini ya. Oke, cikgu padam dulu yang lain nih. Kan? Kamu keliru kan? Oke, kamu keliru nanti ya. Cikgu kasih warna oranye lagi. Dia mau panjang yang ini. PT ini berapa? Oke? Oke? Jadi kalau kamu tengok betul-betul, tengok. PAT ini segitiga kan? Oke, jadi kita lukis supaya kita nampak dengan jelas dan nyata. Jadi nampak jelas dan nyata. PT. PT Di sininya sudah dikasih 12 cm. Sudut di sini pun sudah dikasih 50 derajat. Dan soalan dia cari PT. Cari PT. Oke, untuk benda ini kita sudah belajar ya penggunaan formula trigonometri, tangent, cos dengan sin. Ingat balik yang cikgu suruh hafal tuh. Guna formula sama ada tangent, cos, ataupun sin. Mana satu yang sesuai? Oke, yang kita sudah belajar. Jadi kalau untuk ini sesuai, kita guna tangent. Oke, kita tengok dari sinilah sudut sini. Tangent 50 bertentangan PT dengan garis bersebelahan 12. Jadi PT sama dengan 12 darab dengan tangent 50. Jadi sama dengan, tekan kalkulator, tekan kalkulator 12 tangent 50. Dapatlah 14.30. Oke, 14.30 cm. Oke, ambil 4. Dia mau berapa angka berarti tuh? Ambil 4 angka berarti. Kamu tahu kan 4 angka berarti macam mana? 1, 2, 3, 4. 4 angka berarti. Oke. Itu untuk B. Untuk B. Sekarang kita buat untuk C pula.
kita buat untuk C. Untuk C pun sama juga. Sama juga untuk C. Oke, untuk sini sama juga. Oke. Untuk C dia mau apa tuh? Oke, dia mau ST ya, dia mau ST. Dia mau ST ya, ST. Oke, jadi cikgu padam dulu ni lah. Dia mau apa? Dia mau ST. Dia mau ST di sini ya. Oke. Tadi kan ada sambungan di sini. Oke, dia mau sekarang ST. Oke, sekarang nih tengok. SBT ini pun adalah segitiga. Dan seperti yang kita tahu tadi, kita sudah cari di sini adalah 50. Dan jari-jarinya pula adalah 6 cm. Jadi kita boleh buat guna formula trigonometri juga tadi. Kita kasih keluar lukis balik, lukis supaya kita tidak keliru. Lukis nanti baru boleh nampak. Oke. Baru boleh nampak. Jadi jadi di sini adalah S T. Di sini B. Di sini adalah 6 cm. Ini adalah 50 darjah yang kita cari tadi. Jadi macam mana dia mau cari ST kan? Kita guna saja formula trigonometri. Tengok formula mana yang sesuai. Adakah yang sudah kelas sebelum ni cikgu ajar macam mana mau tahu formula itu sesuai kah atau enggak? Yang mana guna tangent kah, cos kah ataupun sin. Oke. Jadi kalau untuk soalan ni tangent lah yang sesuai, oke? Tangent. Jadi tangent 50. Tangent 50. Tangent 50. Tangent 50 ST 6. Betul lah. Tangent 50 tentang dengan garis sebelahnya kan. Jadi ST sama dengan 6 kali tangent 50. Jadi kamu pun tekan kalkulator. 6 kali tangent 50. Jadi jawapannya 7.151. Sebab dia mau 4 angka berarti 151 cm. Ini dia mau 4 angka berarti kan. Jadi 1, 2, 3, 4 angka berarti. Jadi ST adalah jawapannya 7.151. Jadi begitulah jalan kerjanya untuk kali ini. Jadi cikgu mau kamu kasih komplit muka surat 80 berapa nih? 88 di buku kuning tuh. Dan juga ada kan yang 86 tuh bagian B belum kamu kasih komplit. Buat juga tuh. Jadi terima kasih untuk hari ini. Hari ini sampai ini saja kita belajar. Thank you.